Исемес Асион Гастериференда, Одамнар Вахта Житте, студия Серия Хабибулина, Отнанан, Тептемалар Намбашлех. Түбәкләргә тимәгез. Давайте 5 лет поработаем. Ни өчен президентның Гайдар форумындагы чыгышы жан авазы булып яңгырый? Атнасына 5 талак. Ират, әгәр дә кендә 100 мең, яки 200 мең, яки бер бүлмәле квартир бүләк итсә, калын пакын арттырыргамы, ир белән хатынны яңадан тәрбияләргәме? Татарстанга урнак итеп. Беренчедән мин туган үз туган телемне кичкенәдән бирле беләм. Ульяновск өлкәсенә татар телен белүчеләр нигә кирәк? Мәрҗәни мәрҗәннәре. Мәгърифәтче генә түгел, бу ишанды иде, ишан иде, изге кеше иде. Татарны йокысыннан уятып, карашын 180 градуска бурырдай фикерләре нинди була? Һәм алар ни өчен бүген дә актуаль? Бер кул белән биреп, икенчесе белән алалар. Федераль үзәк белән төбәкләр арасындагы бюджет ара мөнәсәбәтләргә бу атнада президент Рөстәм Миңнеханов актуальлык өстәде. Хәл белән сүзсез генә килешкән субъектларның тавышын җиткерде хакимияткә Мәскәүдә узган Гайдар форумында. Мәскәүдә еш кына регионнарның фикерен исәпкә алмыйча, алар өчен финанс уңайсызлык тудырган карарлар кабул ителә. Төбәкләр эшенә тыгылмаска һәм ышаныч белдерергә чакыра президент. Ләйсән Сабирова исә белгечләр белән бергә Рөстәм Миңнехановның күңел ярсуының нигезендә нәрсә булуын ачыклады. Мы традиционно говорим о закреплении доходов, но мне кажется, что есть основания поговорить все-таки об обмене полномочиями между регионами и федеральным центром. Әлегә форум эчендә генә фикер алышалар федераль түрәләр эшләмәүче гражданнарны иминиятләштерү вәкаләтләрен кемгә бирү турында сорый. Үз фикерен Татарстан президенты җиткерә. Рустам Нургалиевич, вы как дуаен такой глав регионов здесь. Сезонайнан дуаен француз теленнән дипломатик корпус җитәкчесе дигәнне аңлата. В принципе, мы все проголосовали за передачу полномочий. Я проголосовал против. Будзи варлар узган елга ризасы свикерләрне дә хәтерләле Татарстан президенты федераль үзәкнең сәясәтен тәнкитләде. Ул чакта аны Калуга губернаторы Анатолий Артамонов күтәреп алды. Бер елда хәл уңай якка үзгәрмәде. Киресенчә, төбәкләрне пошмакка кысу дәвам итте. Любые передачи полномочий мы теряем. Вот налог на прибыль 1% забрали, за хорошую работу немножко денег дали, спасибо, конечно. Но это 30% того, что забрали. 75% Мәскәү җибәрәбез. 25% бездә кала. Ул дөрес түгел. Мәскәүдә акча бик күп. Аларның финансы политика дөрес түгел хәзер. 2017 ел нәтиҗәсе буенча Татарстан бюджетына тулаем 834 миллиард сум керем кергән. Бездә аның 250 миллиарды гына калачак. Финанс гаделсезлек дип белгечләр. Федераль үзәккә киткән акчаларның бер өлешен без донор төбәкләр субсидиялар буларак кайтара алабыз. Башка төбәкләргә шуннан дотация түләнә. Наверное, в условиях кризиса это было важно. Бәлки кризис вакытында ул дөрес тә булгандыр, әмма кыйын вакыт узгач бай булмаган төбәкләрнең үз салым базаларын үстерү өчен эшләү мөһим. Бер кул белән бирсәләр, икенчесе белән алалар. Төбәкләрне алар белән килештермәй кабул ителгән салымнар карарлары тетрәндерә. 5 лет не трогайте ничего. Вот поставили, давайте 5 лет поработаем. 5 лет, значит, я буду понимать, сколько доходов мы заработаем, и это. Вы принимаете решение, движимое или недвижимое, движимое имущество. Это наши доходы. Почему вы такие решения принимаете? Или какие-то высчеты из подоходного налога? Почему вы принимаете без нас какие-то льготы? Президент узган елның кызында Дәүләт Думасы кабул иткән күчмә милек өчен салымны мисал итеп китерә. Регион, может быть, с этим и не согласен. Ул бюджетта акча җитмәгәннән кертелгән салым. Төбәкләр аның белән килешмәскә дә мөмкин, әмма ул кабул ителде. Безнең территориядә булай да салымнар күп ди субъектлар, ягъни булганы белән акыллы эш итик. Яңалары өстәмә басым бит ул. Материал башында мөрәҗәгать иткән мәсьәлә эшләмәүче гражданнарны иминиятләштерүгә кайтык. Ул вәкаләтләр федераль үзәккә күчкән очракта чыгымнарны каплау өчен өстәмә акча кирәк булачак. Откуда Силуанов возьмет 600 там с лишним миллиардов? Он возьмет у Москвы, у нас там Ханты-Мансийск, Янау, Ненецкий, еще несколько регионов. Поэтому понятно, у каждого свои интересы. На месте Силуанова я, наверное, тоже так же сделал, у кого-то забрал. Я тоже министром финансов работал, но поэтому я понимаю его состояние. Сегодня регионы являются страхователями неработающего населения. Бүгін эшләмәүче гражданнарны иминиятләштерү белән төбәкләр шөгыльләнә. Россиянең һәр субъекты өчен зур йөк бу. Рөстәм Миңнеханов үзгәрешләрнең беренче чиратта донор төбәкләр җилкәсенә ятуы хакында әйтте. Ә кемнән тагын акча алып була? Бу үзгәртеп корулар чираттагы тапкыр донор төбәкләренең салым базасының кирем өлешенә кимүенә китерәчәк. Төбәк бюджетларын
проект турының сәбәпләре моның біләңіне бітмей. Ойрым тема дәулет учрежденияларына оқшы әшләу хықықу беру. Универсиадыға тізілген объектларының үшін тәкмейту бюджетка салдығына шығымлар кетірі. Бірлішін қоплау үшін тібәклер мәжбүрі шара көрі. Спорт объектларына түләулі қызмет көрсетірге рұқсат етті. Все эти вещи должны быть четко регламентированы. Какая стоимость, какое время все это должно быть? Президент Сынгорода еш сөйләнгән бюджет акчаларын рациональ кулланмау турында да фикерен әйтте. Федераль регламент нишлесен? За последние годы такие нормативы мы приняли. Вот в деревню приезжаешь, это школа как корабль. Зачем такие дорогие школы, садики? Значит, я не против этого, но это чересчур, это стоит денег. Или, значит, случается что-то, появляются какие-то новые пожарные нормативы. Сегодня это сигнализация противопожарной системы 10-15% от стоимости объекта. Бір қорар 85 түрлі географик финанс шартарда ешіген түбәклерге тұры келмәуі кін кібі ғошық. Любой субъект способен все эти полномочия решать. Доверяйте, что вы боитесь? Если этот руководитель субъекта не подходит под эти задачи, меняйте их, оказывайте недоверие. Ну, как с Москвой можно с такой огромной страной управлять? По нашим временам выступление президента республики Татарстан президенты шығышы сияси яқтан қию, әмі бик дұрыс. Мұның хақында ол бірінші тапқыр әйтмей, бұл шығыш федераль жетекшілік тарафынан есепке алыныр деп үмітленем. Өсіш үшін стимул болмағанда өсіш болмаяшақ. Лейсан Сабирова, Александр Лабанов, Андерсен Тәлсіф, Рәмзел Гарипов, Дина Газалиева, Александр Ярошов, Виталий Лукьянов, Марат Закиров, Яңағасыр каналы. Татарстан манфағатларын яқылап ғыл өз сөзін айткен, қолық язмыш үлін ешеген, кішілеріні яратқан. Россияның ұлпат саясатшысы, Татарстанның бірінші президенті қам дәулет кеңесшісі Ментимир Шаймиевқа бүгін 81 еш толды. Тұрмышының ойауысыз сикәлтелерін, матур үрлерін өзіне сыйдырған еллар бұ. Бүгін туған күні білен Ана Рүстем Миніханов құтлады. Өз инстаграмына ол Ментимир Шаймиев интервьюсынан тұрған видео язма әлі қам тілектілер юллай. Татарстан қолқы, башқа елдерді ешөші татарлар, өз есімінен сізіне туған күніңіз білен құтлайым. Сәлеметлік, бәхет қам ұзын. Лепить через воспитание, через создание условий из каждого из нас человека достойного своего времени, это возможно. Уже хорошее. От рождения мы хорошие. Республика үшін им қотлаулы иларда келе Ментимир Шаймиев жетекшілікке. Хәм бүгінде стоқланып, қорардай яңа елға алып шыға. Яңа Татарстан елына 19 ел президент. Республикадағы қолықлар арасындағы татулықтың шанышылы негізін бұлдыру, иқтисатын тұрықлы өсішін тәмейту, қолықтың тұрмыш сифатын яқшырту. Президент вазифасынан кеткеште өзін рухи хәм тарихи яңарышта табуы шуңа дәлел түгіл ме? Бұлғар білен зияның ЮНЕСКО есімлігінә кіруі, ауыл территорияларда құлаштан бітірмәслік масштабта іс жәйілдіру. Бұлар шын шәхісләр қолынан келе тұрған проектлар. Ол өзі де яшірмей, тұрмыш асылы етіп, халыққа қызметін сайлаған. Кіші көңіліне ашықлығы білен ел таба. Шуңа тұраны хаманда яратып, бабай дейлер. Ол есе тұрмыш жырына тұғыры қалды. Нешінен да кішілерін яратам. Ешкіне болмасын, мұна түрлі шақлар бұла бетінде. Біз оңа иқлас үйректен сәлеметлік тілейбіз. Көңілді үрткен ғажайып проект идеялеріне тұрмыш қоршыры бітірдей ұзын ғымыр. Халық құрметін тұйып ешерге яссын. Отна оқиғаларға бойыды, ресми оңалықларға қысқаша көзәту білен ММММ сәхифесінде дәуам етебіз. Рүстем Миніханов Татарстанда терроршылыққа һәм ришвәтчелеккә қаршы алып барылған эшләрдән қанағат, әмма хукук сакчылары тарафыннан башка бурычлар хәл ителеүендә таләп итә ул. Җинаятьләрне ашуның уңай динамикасы, гражданнар именлеген тәэмин итү, вандаллык очраклырына шик кую, барысы да бу елга вазифалар. Футбол чемпионаты Казанда булачак, безгә бик күп кунаклар киләчәк. Һәм ул бик зур эш булачак безнең полиция өчен. Ментимир Шаймиев Болгардағы Құлғали қонақханасын ел ортасында ашу яқлы. Бұл мәселені ол биылғы Яңарыш фондының бірінші отырышында тексерді. Узған елға тездікні түзушілер юғалтмасын едеттілей дәулет кеңесшісі. Вот эту программу красиво надо завершить, чтобы нигде хвостов таких сильно торчащих не должно быть. Фарид Мухаммедшин япон курчаклары белән танышып, ике ел арасында бағланышларына нығыту бойынша эш алып барды. Парламент рәисе хазине галереясында ашылған күргәзменең мәртәбәле кунағы иде. Аңардан бүләккә китап. Хартия земли называется. Речь идет о том, чтобы благосклонно, бережно относиться к первозданной природе. Алексей Песошинға хабар етілгенше, бұйыл Татарстанда 2 403 000 квадрат метр тұрақ қуланышқа тапшырылашақ. Премьер Тармақ министрлығының еллік кәлі ютрышында қотнашты. Үлішіліп оқшатылы өшілерінің ерақтығыра қолында қолуына да тұқталдылар, еқын орда оларға ердем көрсеті тұрған фон бұлдырылашақ. Нужно просто
провести здесь ряд организационных мероприятий, чтобы не возникло никаких проблем. Илсур Мерчин сырқауханаға барып, табибларынан оралашты, ауырларының халын білішті. Қазан мэры 3-ші санлы медицина ешмасында капремонт нәтчелерін өз көзлері білен көре. Мұнды шортларда қазір ауырлар саны кемірге әті еш. Внешне вы все прекрасно выглядите, поэтому уже эффект есть, остальное все по проблемам. Тілі барлар халық болған, тілі юқлар балық болған дейлер. Тек мәкәл әйтіп кіне тіл үйренерге күндіріп болмай. Бұ атнада тіл мәселесіндегі күңілі яңалық Ульян үлкесінден кері берішті. Мұнда татар тілі хәм әдәбиеті бойынша олимпиада жеңушілеріне стипендия кіртелер. Жеңушіні әзірләген оқытушыда бош қалмаяшақ. Вазғиятның тіл мәселесінде ғұмымен кескін тұрған шырында рус түбегінде татар тіліне шундай иғтибар бір яқтан шоқ қатыра, екіншіден жерлі жетекшілікке хәм оның ғәмәлләріне иғтирам уята. Мұнда не үшін бұ адымға баралар, нинди нәтижеге үміт етелер? Атнада тіл мәселесі бізіне Ульян білен Қазан арасында үртті. Ульяновскида бүгін татар тілін 6000 бала үйрене. Бірне қадар дәрісілерді көпшілігі түгерек қам факультативларда. Ел сайын татар тілін қам әдәбиетін ең яқшы білушілерін ашықлайлар. Заданиялары татар тілінен еңел еді, әдәбиет енді біздің тілге ауыр. Ауырак мен айды, чүнкі қайсы бір сөзлеріні аңнан бітірәлмәдімін. Сөйлем тілі ойырла, қой бір сөзлеріні аңлап бітірмейлер тұқмашыны лекші, бәрәңгіні картуф деп үйренген бағаларының татар әдәби тілін шет тіл сыман үйренулері ғажеп тәтугіл. Шет түбекте татар тілін үйренуінің һәм үйретуінің өз қиындықлары. Шуңа да оқушы һәм мұғалімдерге әтергіш ізіннен яңалық кіртмекшілер. Үлкенің татар милли мәдени автономиясы тәқдимін губернатор қабыл итә. Біздің түбекте ана тілі бойынша өлкө олимпиадаларында жеңуші балаларға һәр ой сайын ел дауамында 1000 сум көлемінде стипендия төленешек. Оқытушыларға бір айлық премия беріләшек. Өзгәріш келесі оқу елінен башлана. Олимпиадаларда татар тілі, шуаш тілі һәм мордва тілі бойынша қатнашшы балалар бар, тек диплом һәм кубок кына алалар иде. Әлбәттә, енді біз мынарға өзебезнең теге риза болмағанымызды білдіріп, бірінші мәртебе министрлікке мұрәжәғат еттік. Үлкеде жеңіп шығушылар қазір Қазанда өтәшек татар тілі бойынша халықаралық олимпиадаға әзірлене. Баш қалада да үш қызу 27-ші татар гимназиясы туған тіл һәм әдәбиет бойынша бәйгелерде жеңушілер саны бойынша алдыңғы. Узған ел татар тілі бойынша республика олимпиадасы жеңушісі халықаралық олимпиада призері Ләйсән Фатыховаға мәселен, татар тілін үйрену бик жеңіл. Біріншіден мен туған тілімді кішкенеден бирле беләм. Икіншіден біз татар тілін мектепте бик яхшылап үйренәбез. Оқытушым болушы әлбәттә. Біз шушы китаплардан олимпиадаларға әзірленәбез. Чөнки мәктәп материалы буенча гына олимпиадаларда жеңіп булмый. Ничек кенә булмасын, мөғәллимнәр тырышлыгы зарур. Дәрестән соң эшләр, иҗат итү кирәкләр, җыен сәләт лагере. Балалар телене камил белсен өчен даими әзерләнәләр. Ә моның өчен мөхит кирәк. Соңрак уңышлар өчен бәялиләр икән, онысы да мөһим. Укышу өчен ул минемчә бик зур тәргеш. Бергә укыган укучыларның да күзе кызыла инде. Аларның да қатнашасы келе. Ол белгілі бір көлемді балаға стимул белгілі, оның бетінде қызметі бәйелене деген сөз. Гимназия бұйын әлішті актив үшілі екі дәулет тілінде білім беру бойынша 1 миллион сумлы грантқа риза Фахриддин премиясына да лайық болалар. Оқу ертіна кіргенде біздің международный олимпиада жеңушілер болды, гран-при алушылар белгілі оларға бик зор стимул. Олимпиадалар жеңушілерінің түрлі-түрлі дәрежелерінде, муниципаль дәрежеде, аннан республика һәм Россия көлемінде 20-30-40 мың беріледі. Һәм шулық система біздің республикада да бар. Әйтерсім келе, бұл система сақланашақ алға табы да. Ақша беріп тілге үйретіп болмай, әмма бұл өзіне көре бір қызық сындыру шарасы. Ақшалы тағына болса да, мына бұл стипендия, олардың тұрмышында да ниндидер бір, оларға тұрмышында да бір юнеліш бере олардың келешектегі язмышларына. Шулайда мұндай тәжірибе бар. Мұнда біз, мәселен, яхудлер тәжірибесін қолдана аламыз. Олар иврит, бұрынғы иврит тілін тұрғызу үшін барлық балаларға һәм ұлы ястай кішілерге стипендия төлегендер. Америкада яшәүче татар егете Питтсбург шәһәрендә IT инженер Линар Мөхәммәдиевнең дә моңа карата үз фикере бар. Татар теленең абруен арттыру өчен мен калса аны Америкадагы инглиз теле дәрәҗәсенә күтәрә кирәк, чөнки инглиз теле Америкада ул белем теле, бөтен рәсми кешеләр инглиз телендә сөйләшә. Татар теленең популярлыгы ничек артыла? Фәкат ул функционал булса гына. Ничек кенә булмасын, мотивация кирәк. Мәсәлән, хәзер татар телен өйрәнү курслары буш тормый. Кичкенәдән алып,
зулларга кадар. Ул мотивация нерсе белән барлыкка килде менә шул. Тел кризисы белән. Ул да мотивация. Стипендия белән кызыксындыру таныш әйберәме рус төбеге өчен бу яңалык тәкъдименә җитди кабул итеп бюджеттан акча табарга кирәк. Аны кертми калдыра да алырлар иде. Ә алар кертә. Һәм шуның белән башка халыкларга аларның теленә хөрмәтен дәлилли. Аны сүз белән түгел, эше белән күрсәтә. Гүлнәр Сәйфетдинова, Айгүл Бәдретдинова, Рәмис Сафин, Андрес Мталцев, Әхмәт Мөдәрисов, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бу атна Татарстанда мәшһүр татар мәгърифәтчесе, фәлсәфәче Шиһабетдин Мәрҗани шигар астында үтте. Татарларны Россиядә генә түгел, Шәрык илләрендә зыялы, мәгърифәтле халык буларак таныткан шәхеснең тууына 200 ел. Аны татарның Геродоты диләр, татар тарихының атасы. Мирасы шиксез бай, ләкин шуңа да карамастан хезмәтләренең 90% өйрәнелмәгән, гәрчә хәл сүзе канатлы гыйбәрә булса да. 200 ел элек әйтелеп, күпчелеккә ошамаган фикерләре ни өчен бүген аеруча актуаль соң? Агил Бәдретдинова Мәрҗәнинең тел мәрҗәннәрен барлады. Безнең өчен ул менә күбрәк Галилео кебек, Каюм Насыри кебек. 11 ел Мәрҗәни исемендәге гимназияда укыган Лейла Лерон интернетта үз блогын алып бара. Мәрҗәни иҗатыннан өзекләрне дә башка классикларның цитаталары сыман кулланып була ди, чөнки алар 200 елдан соң да мөһим яңгырый. Музыка ул хәлләл, шуларның берсе. Бөек әдип аны яшьләрнең музыкага тартылуын сөймәгән муллаларга каршы әйткән. Эшвати Мәрҗәни моңа каршы чыккан. Уйлап эшләргә, уйлап укырга кушкан. Логика фәлсәфә булган аның нәйм беренче урында. Бу бик кызык информация яшьләр өчен. Фото сүрәткә төшүгә дә каршы булмаган Мәрҗәни, моны дәлилләү өчен ул иң беренче булып үзе фотога төшкән. Дин безне бик каты кишле тоткан, әмма ләкин ул бер современный заманча кеше булган. Һәм фото сүрәтләргә дә каршы тормаган. Каршы тормады, ул үзе дә төшерелгән. Ул и безгә шуны өчен бер мисал, бер үрнәк булып калдырды. Хәзерге Әтнә районында туган Мәрҗәни туган ягында укыганнан соң Бухара һәм Самарканда белем ала. 30-дан артык фәнни китап яза, алар бөтен дөньяга таныла. Без Каюм Насыринин дә популярлаштыручы буларак беләбез. Ул әкиятләр җыйган, ул инде мифларны туплаган, тел турында язган. Ә менә Шәһабетдин Мәрҗәни чыннан да галим булган. Без аның нинди генә хезмәтен алмый кайсы өлкәдә, ул инде бик тирән һәм профессиональ дәрәҗәдә язылган. Иң популяр әсәрләрнең берсе Мөстафадил Әхбәр фи Әхвали Казан вә Болгар. Татар халкының этник тарихын, мәгарифен, рухи мирасын чагылдыра. Анда бүген актуаль фикерләр яңгырый. Татар теленнән баш тартырга өндәүчеләргә карата. Имескен, татар булмасаң, гарәп, тажик, тугай, нугай түгел, кытай, урыс, француз һәм немец та түгел. Инде кем булырсың? Мәрҗәни фикерләүнең бер мантыгы шушында. Инде хәзер татар исем безгә тарих үзе биргән. Шуңа күрә без татар исем белән дөньяга мәгълүм, һәм ул исемнән баш тартып, бу инде бөтенләй теге берне кысага да сый алмый. Татар халкын дөньяга таныту өчен ул күпчелек әсәрләрен гарәп телендә яза. Аның дингә кагылышлы күп тәгълиматларын гарәп илләрендә бүген дә кулланалар. Татарларга 4 түгел, 5 вакыт намаз уку фарыз булуында Шиһабетдин Мәрҗәни дәлилли. Он специально добавляет некоторые редкие арабские слова. Ул махсус рәвештә текстына сирәк кулланыла торган гарәп сүзләрен кертә, рифм барлыкка килсен өчен. Җөмләләр камил чыксын дип гарәп илләрендәге шәкертләре белән дә ул яртылаш татарча, яртылаш гарәпчә сөйләшә. 1899 елда Шиһабетдин Мәрҗәни Кабат туган якларына әйләнеп кайта һәм Казанның беренче мәчетендә имам булып эшли. Юл аша гына мәдрәсә урнашкан була, уланда балалар укыта һәм гомернең соңгы көннәренә кадәр руханилык һәм педагоглык эшләрен бергә үреп бара. Үзенең кыю фикерләре һәм ислам диненә карата дөньяви карашлары өчен ул Казанда мәхәллә тотучы байлар белән бәхәскә керә, әмма кралсыз сугыш алып бара. Хиндстанда Махатма Ганди ул бер генә тапкырда теге коралдан атмыйча Хиндстанны бәйсез иткән кеше. Мәрҗәни дә бит инде менә шушы яктан карасак, ул бит менә иҗат иреген, шәхес иреген таләп итеп чыккан кеше, сорап һәм моңа ирешкән дә кеше. Мәгърифәтче генә түгел, ул ишанда иде, ишан иде, изге кеше иде, кирешче дә иде. Иншалла безнең 24 февральдә федеральный кереш буенча ярыш булачак Мәрҗәни кубогына джиу-джитсу буенча. Кешеләрне артык мактамаска, телләр өйрәнүгә каршы килмәскә инде. Аның хакында бөек шагыйр Акмулла яшьләргә юл күрсәтүче поляр йолдызы ди. Ә Мәрҗәнинең үз сүзләре еллар узган саен яңаша кабул ителә. Минем теләгем бер генә, шәкертләремне мәгърифәтле ясау, төрле хурафаттан миләрен арчу. Айгел Бәдретдинова, Ләйсән Сабирова, Илдар Сафиуллин, Александр Лабанов, Марат Сәйдгәрәев, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Атнаның ғәҗәп яңалыкларына яңа мәгънә өстәп, Кодак сәхифәсе сүз Данил Сафаровка.
Исенмесез. Вик Британияда ялгызлык бойынша министрлык болдырганнар. Башта мұға ұшанмадым, аннары шын икәнен білгәш, Британияда яшисы келіп кетті. Уйлап қарағыз, бүтін проблемада хәлетілген болып шыға бетенді бөлді. Ялгызлык министрлығы болдырлық болғаш. Дәулет жетекшілігі фикірінше, илдә ялгызлықтан интегуші кішілер шул хәтлі көп ке, бұ ил көлем проблемаға әуірілген. Министр инде белгіленген, ол хатын қыз. Кішілердің ялғызлығы білен ол нешек кірәшір білмейм. Депрессия вақытында егіріп келіп, қолларыннан тұтып отырырмы, ялғызлықның нашар екені турында лекциялар оқырмы. Біргіне тәқдемен бар. Министрлық бинасында бір елі екі вақтер шабин отыртырға керек. Ялғызлықтан қашу бұ бинада ілгіштен ұқ башланырға тейш. Ялғызлық білен кіражуші Британ министрына Қазанға келерге тәқдим етем. Тәжірибе тупларға. Шынки Қазан мэриясында буатнаны яңа бәйрем болдырырға қарар қылдылар. Тұрмышны яратушы күні. Дин жизни любы болар ұшасы. Бәйремні зурлап яз күні өткерге планлаштыралар. Күні әлі тәғайынленмеген. Бәйрем көбірек пенсионерлар үшін. Әмінен Мұрмыз шәхәрінде жизни люб болу ауыррақ. Мұндағы пенсионерлар яңа елға қызық открытка алған. Ритуаль хызмәт күрсәтуші бір ұйышма аларны шын көңілден бәйрәм білән қытлый хәм қабір ташалып қойырға шақыра. Әнәрсә, пенсионерларны қайғыртып бит бұ, алдан хәстәрін күрсіннәр деп. Йоқ, күшесі келмей Британияға, Россияда көңілірек. Бізді көңілірек болуынан тағын бір екі мисалы. Барысы да буатнаны болған. Келесі жімләні айыруша диққат білән тыңлағыз. Лена елғасында батқан бензовозны шығарған вақытта батқан кранны шығарғанда трактор батқан. Қысқасы, бір-бірсін шығарғанда үш техниканы батырған бишаралар. Шалқан торындағы әкият сыман болған бұ, ақырығына көңілсіз. Кішілер хәм хайваннар дүниясынан тағын бір қызық хәл. Түбән Камада үлген үтіні көмәләр, әу екінші күнні кері үйін әйләніп қайта. Іш бұлай бұла. Машина астына ілігіп жарақатланған мағмайны азапланмасын деп, йықлатырға қарар қылалар. Уран білән жиылған 5000 сом ақшаға ветеринардан укол ясаттырып, үтіні алып барып көмәләр. Икінші күнне дүрт тәпілі дос қабірден кері өз үйіне әйләніп қайтмасын ма? Бақсан халық хәм ветеринар бір-бірсін аңламағаннар екен. Бұ йықлату даруығына екен, ә йықлатып өтіру түгіл. 5000-ні ветеринар кері қайтармаған. Көңілі бетәбізді яшаулары. Ялғызлық мәселесі шынанда актуал. Ике уязылышса, бірсі айырыла бүгін Татарстан ғойлелерінде хәл шуындай. Мұны буатнада ЗАГС ұйышмасы коллегесінде хәбер еттілер. Рәсми сонларда мешітлеріні кіде ұқшаш. Қазылар юанына толақтан соң атнасына орташа 5 ғойледен мүрәжағат етелер. Хәтті 1 ел яшап келушілер де бар. ЗАГС ұйышмалары айырылышуны 3 айға қадар сузарға хәм ондай ғариза берушілер білен сөйлешірге тәқдим ете. Динәхілері де ұқшаш фикірде. Хәл шул қадар жидді ки, буатнада диния нәзіреті хатын-қыз мәнфәғатларын яқлау үшін толақ қағидалары үстінде іш башлады. Неге бүгін іш қолын бәйесін көтеруге қадар барып жетерге мүмкін? Нияз Рахман ашықлады. Қозының ерді мәшітінде Раил бен Олинаның никахы егіт лауыштан қыз әлметтен қозыда тонышалар. Бір ел шырашқыш мәнсәбетлерінің ғойда жіптері білен бейлерге болалар. Туғанлары, әті әнілері Құдай қоршында берген онтының шахиті бүгін. Раил бен Олина соңырақ рәсмірі үшті язылышырға да ойлы. Ғойләге гарантия берешек, бізге ғой дәулет бізні соқлаяшақ законлары бойынша. Хәм келешекке мирас сұрауы бойынша бізге болушашақ. Біздің гарантиялар боларға тиеш. Қойнар табада құймақ шажлатушы абыста Сейда Апақова гарантияның да тұрмыш үтінің да башқан ішкәліклерін де біле. Ғойледегі мүнәсәбет әлігі құймақ көбік дей ол. Уақытында әйлендірмесен, иқтибарсыз қолдырсаң, күйіп те кетерге мүмкін. Ер бала қайтып кете машинасына отырып, қыз бала арбасын тартып көйте. Міне шыңа көре айырылышулар көбірек бара бір атнадан соң, е болмаса бір елдан соң. Бұл біздің ғайлабыз болай енді. Енді бұл менің яратқан ерім. Ғойледе көп балалы әті емінің ішінде Қозан қозыы да әлі ол Абдулла Хазірет Әхтхамов соңғы уақытта мүсілман ғойлелерінде толақ сөзі шақты еш яңғырайды. Бүгінгі күнде көп кіне мүсілман қардашларыбыз ЗАГСқа бармайшы мәшіттегіне никахны оқыталарды, һәм де енді нәтижеде ерінің де хұқықлары қоралмаған бола, бигерек те хатын қызының хұқықлары бұзылырға мүмкін. Һәм де енді көп ұшырақта қатын қызылар яна келелер, зарланалар, мені ерім тәмін етмей,
яки мені кини, яки фелен сюзлерайте. Бу нисбеттен Татарстан дині назарати вакиллері шахар хам район қазыларын жиді. Толақ шул қадар ғади сюзге айленді, оны оңда да солда да айтелер икен. Олар қазір никах хам толақ хоқында негізлеме болдырған бірінші 23 пункттан тұрса, екіншісінде 37 нүшкеліклері шуақты. Мәселен, екі қатын білен шевшілер бар. Ол вақытта никахта екі қатынның бірсі шуарт қоя ола. Никах алдынан, әгер де қатын қыз ирінің өзінен башқа таған қатынлар алуына қаршы екен, ол никах вақытында мұны шарт боларақ қойырға мүмкін. Хәм де енді ир кеші, мұна шол шартын қабылы еткенде, айырлу талақ хақын қатынында қолдыра. Тоғын бір яңалық, әгер де ир қатынын тошылап шығып кетсе, бір ел қойтмаса, қатын қозыларға өзім ражаға тет ола, денәқілдері қошушыны үзләуде болуша. Әгер де ир қатынын қинаса, қатын қозыдан айыруны сұрый ола, парларды бірләштіру үшін ең зәретінде мақсус комитеті әшілі башлаған. Әлігі негізләмәні 9 қозыятқа тұраташақлар бұ документ аша қозылар қам никах біләңіне тұрған қатын қызлар мәнфағатын яқламақшы, шынкі никах күкті ұқыла ұқылуын әдіньяуи законнар бойынша тіркәлмей, әмелікін башқа мәнсәбәтлер бары тек дүньяуи хұқықлар білән күйләне. Мондай мәсәләләр хәзер мөселман ғаиләләре генә түгел, ә язылыш мөшә торган парлар арасында да килеп чыга. Адвокатларга, юристларга һәм судта менә бу рушается юридик фактны установить итәргә тырышалар, дәлилләргә свидетельләр ягыннан, ләки ниндидер мәсәлән документлар белән, ләкин бу аларның килеп чыкмыйш. Дилбәр Фәйз дә тормышның шундый сынавын үзе аша үткәрә, дини кеше белән гаилә коралар. 13 елдан соң талак, хәлле иратларның ике хатын белән торуын да хупламый ул. Бу бит рәсми рәвештә сөйәркә белән яшәү кебек ди. Икенче хатын булып кияүгә чыга икән, ул сөйәркә сыйфатында яшәй. Ул гомер буе көтеп йөте, ята. Кимсенеп яшәячәк, кайчан килер икән бу дигән фикер булачак. Миңа акча бирер микән, баламны карар микән? Бу бәхәсле мәсьәләдә халык та хатын-кызлар яклы, әлеге аларның хукукларын яклауны казанлылар рәсми теркәлүдә күрә. Гражданский любой вакыталар таркалалар, китәләр, итәләр. Ответственность юк инде. Законлы язылып та шулай ук булырга мөмкин. Никах белән торганнарында шулай ук мөмкин булырга. Аны әйтеп булмый. Бөтен вариантларны уйлап гаилә корырга кирәк. Обязательно. Ир белән хатын мөнәсәбәтләрендә хәзерге вакытта заман технологияләре дә шактый зур роль уйный башлады. Мәсәлән, аерылышканда кой берәүләр очрашып нитеп тормый. Бары тик кәрәзә телефон аша гына толак сүзен язып җибәрә. Толак нибары 300 һәм санаулы секундлар эчендә гаиләнең язмышы хәл ителә. Бу чыннан да мөмкин нәрсә ди имамнар, ләкин телефон номеры туры килергә һәм хатын ирен җибәрергә тиеш. Тагын бер тәкъдим, имамнар мәхр, ягъни колым күләме яңадан карау яклы. Мәсәлән, Төркменстанда ул 3000-дан алып 10000 долларга кадәр, бездә исә балдак, муенса алка бирәләр. Бу хатын кыз өчен бер айда хезмәт хакы кебек кенә. Кайбер инде илләрдә, мәсәлән, Арабстанда ул мәхр бик зур. Нәрсә өчен ул бирелә зур күләмдә? Теге байыр өчен генә түгел, ә инде менә бу никахны саклап калыр өчен. Мәсәлән, ират әгәр дә кинда 100 мең яки 200 мең яки бер бүлмәле квартир бүләк итсә, ул үзенең хатыны айырга бик ашыкмас иде. Әлбәттә, алтын көмеш белән генә ир белән хатын арасын саклап калып булыр иде микән? Инде никах булгачыннан Аллаһы Тәгалә әйтә, мин ди никахны бирәм кыз белән егеткә, ир белән хатынга үземнең бүләгем итеп ди. Ходай каршында биргән вакытта исламда барлык документлардан да өстен саналган никахны күктә иңә дип юкка әйтмиләр бит. Хәзер исә заман шаукымы аның тәртибенә дә үзгәреш кертүне таләп итә. Нияз Рахман, Мараз Зайдуллин, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Дуста булыгыз, бергә дә торыгыз диясе калапарларга. Бу атнага шулар, киләсе шимбәдә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.